Muchachos, vamos subiendo ya a esta parte de los 117 metros de la catedral. Yo no sé si es mi vejez o ya esos 40 me está dando muy duro que mi subida de escala me da. Anteriormente ellos utilizaban unas escaleras en madera que eran estas. Estas escaleras de madera no eran utilizadas anteriormente. Pero ¿qué pasaba con esta madera? Que el frío de Manizales lo dañó y tumbaba ciertas escalas de acá. Entonces era un reto muy impresionante hacerlo en esos tiempos. Ahí vamos, subiendo a la catedral basílica más alta de Colombia.